Hello and welcome back to another video. Last time we got rescued by these two, our favorite characters, of course. Well, maybe Lloyd will become our favorite character. I missed this treasure chest. As you walk away with a mediocre item, you fail to notice that the chest itself is made of priceless Sumerian ore. But now we know it's made of Sumerian ore, so now I want to take it. Though I don't think I'd be able to do anything with it. Wait, does these monsters give me fish fillet? I don't know. See, ha! Yosh! Ikki ni ikuzo! Aizo! Chance da! Yosh! Tatami kakeru zo! Hai! Eh! Oh! Sopo desu! Watashi no ban desu. Drive kashi. Ore no ban da na! Nope, they do not give me fish fillets, unfortunately. Alright, let's continue then. Wait, I can rest for my EP. Wait, what is this? There's something on the ground. Time Sabbath. Always good. Let's take a quick break again for the EP.遊撃士協会のニューフェイス、エステルとヨシアか。なんだか思わずため息が出てしまうわね。私たちと同い年くらいだけど、相当高位の遊撃士なのかしら。ああ、間違いねえだろう。あの身のこなしと技のキレ、かなりの修羅場をくぐってるぜ。そうですね。私たちが苦労した魔獣をあっという間でしたし、今後はあの人たちも商売敵になるわけですか。そうだな。落ち込んでも仕方ない。俺たちは俺たちで頑張ればいいさ。それに商売敵というよりいいライバルって考えておこう。その方がやる気が出てこないか。ライバルというには実力差がありすぎる気が。まあ、それでもあのハリオスっておっさんよりはまだ追いつけそうではあるかもな。うん、それは確かに。まあ気の持ちようってことさ。せっかくの彼らの行為だ。このまま病院まで行かせてもらおう。また徒歩ですけど。まあせいぜい少しでも体を鍛えておきましょう。Okay, so how far is this fucking city or hospital? Hey, ha! Sensei Kano, hajimemashou. Aika, makasete kure. Ya, dia. Hey, hey. Ikimasu. Ta. Koko da. Yoshi, ikki ni bokoru zo. Zagetta wa? Okay desu. All right. There's no treasure chest over there. I see some new monsters on the beach. Let's go to the beach. Anybody want to give me fish fillets? This monster give me a fish fillet, right? See, ha! Yosha, tatami kakeru zo. Chance da. Yosh, tatami kakeru zo. Hai, wakatta wa. Aisa. Dia. Mada mada ikeru.
It didn't give me anything. Okay, this monster gives me a fish fillet. See? Yosh. 任せて。一気に行くぞ。そこ。俺の番だな。チャンスです。皆さん、お願いします。お。分かったわ。ああ。そこ。よっしゃ。おととい来やがれってな。Tender white fish. You gotta be kidding me. I need a fish fillet. What are you doing here? Look at how clear the water is. Looks like I was right. The highway is way better for walks than the city streets. I see a treasure chest.Did I just get a lot brighter out here? Oh my god. I like how they don't attack the last person in the group anymore. They only attack Lloyd. You're telling me that I have to do this treasure chest right now. Alright, I'm gonna try. Oh my god. Let's see.Let's just do Randy's, right? こいつはどうだい？はあ！クリムゾンゲイル！行くぞ！せいはった！行きます。行きます。はあ。任せて。Holy bullets。みんな頑張って。ありがとうございました。They really want to eat Lloyd, don't they? Holy shit. Ore no ban da na. Say hatta. Watashi no ban ne. Minna, ganbatte. Arigatou gozaimashita. Hai.Can't get all three? 行きます。はあ。おっしゃ。ぜい。やは。行くぞ。や、でや。おっしゃ。ぜい。おととい来やがれってな。Level up, boys.Fish fillet, 4 times. It did give me fish fillet. That's good. I only needed 4, right? Rune cloth. Thanks. Actually, I needed to get that off my chest. Okay, equip. I feel like Lloyd is getting the most damage, right? Put him. Wait, this leather jacket is better than the.This denim jacket? Alright. Alright. So, what I should do is look at hunting for ingredients. Fish fillet 4 times. That's right. I only needed 4. So, I should have.Enough right now. 8 monster eggs,
4 fish fillets. It's more than enough. More than enough. Wait, did I just walk in a circle? That's a fishing spot. Hey, there's nothing here. What is this? Oh, well, never mind. I'm gonna let you live. There's a chest right there. Impede. This tree didn't impede you from seeing me. No, it did not. New enemies? New enemies. Oh, shit. Turn around. Sensei Kano, watashi no banjime mashou. Chance. Yoshi. Tatami kakeru zo. Hai. Oh. Soko desu. Ikimasu. Ta. Yoshi. These monsters are so strong, I feel like. I feel like they're too strong. Hey, ha! Mina, chance yo! Makasete kure! Yadia! Hai, ta! Watashi no ban de! Ya! Koko da! Yosha! Ikki ni bokoru zo! Hai, wakatta wa! Soko! Choroi ze! よし、やりゃ。行きます。データ収集終了しました。 Treasure chest. やっと! Among chests, it's not what's on the inside that counts, but what's on the outside. Fair enough. Why does it have to see me? Just turn around. Tatami kakeru zo! I feel like these attacks shouldn't work. They do. Soko! Koko da! Yosha! Ikki ni bokoru zo! Ryokai! Hai! Ikimasu! Ta! Makasete kure! Enigma! Makasete! Kudo! Watashi no ban desu! Ta! Teki shudan, gekiha shimashita. Of course they fucking explode. Alright, where to go, where to go? Oh, I love these chests. These are the best chests. You know, I used to work at St. Ursula's Medical College for a bit. But I quit because I couldn't stand their uniforms. They were just so tight around the chest. Alright. I could equip a tinkle earrings. Wait, actually, I should put that on. She needs to be better protected. She's our healer, right? She needs to be the best protected. So where the fuck am I now? Good morning. Welcome to St. Ursula Medical College. Though I'm sure you know us as Crossbow's Hospital. Are you outpatients? If so, just head on to the hospital lobby. Alright.
ここが医科大学か。なかなか立派な施設だな。セイウルスラ医科大学、大陸有数の総合病院にして医療研究機関として有名ですね。そんなに有名だったのか。確かにバスの本数が多いあたり利用者はかなり多そうだけど、もともとは医療先進国であるレミフェリア公国の協力で設立されたと聞いているわね。周辺諸国からも重病人を受け入れてるって聞いているわ。おっと、ナース服のお姉ちゃんたちがいるじゃん。いやー、眼福眼福。ランディは元気だな。今までにも何度か車で訪れたことはあるけど、やっぱり徒歩で来ると結構な距離だったわね。ティオ、さすがに疲れちゃった？いえ、平気です。アルモリカ村ほど遠い距離ではありませんでしたし。 Yeah, only a little bit. ならいいけど、あんまり無理はするなよ。ええ、ご心配なく。それよりロイドさんは、お知り合いのお姉さんに会わなくてもいいんですか？そうか、それもあったな。ほらほら、ロイド、とっとと会いに行こうぜ。なんでランディがそんなにテンションを上げるんだよ。まあいいか、セシル姉だったら話も通しやすそうだし、病院の受付で呼び出してもらおう。よっしゃそれじゃあ正面の病棟に入りましょうか。 The reception desk. Wow, I didn't know the hospital was this big. I sure hope Granny is doing okay. Aww.よかった。それほど混んでなさそうだ。そうね。混んでいるときは待合室がいっぱいになるものね。早速、お姉さんのこと受付で聞いてみる？ああ、呼び出してもらおう。Information, information. ようこそ、ウルスラ病院へ。今日は外来ですか？それともお見舞いでしょうか？いえ、クロスベル警察特務支援課のロイド・バニングスと言います。今日は捜査任務のためにこちらに伺わせていただきました。ああ、警察の方だったんですか。捜査と言いますと、やはり例の魔獣騒ぎでしょうか。 Yes, it is. ええ、自分たちの方でも調べるように警備隊から要請がありまして、関係者に一通り話を聞かせていただければと。わかりました。そうですね、病院長は留守ですし、看護師長をお呼びしましょうか。その実はですね、個人的な知り合いがこちらに勤めていまして、その人がお忙しくなければ案内してもらおうと思いまして。なんだか緊張してますね。そりゃナースのお姉さんで美人とくりゃ緊張もするだろう。それはあなただけでしょう。ロイド、Jesus, calm down, man. 綺麗な人、グラマーです。あら、セシルさん、ちょうどよかった。こちらは警察の方だそうで。いきなりごめん。先に連絡すればよかったかな。セシルね。やっと、やっと会えたわね。お帰りなさい。本当に久しぶりね、ロイド。会いに行けなくてごめん。しばらくずっと忙しくてさ。それより、さすがに少し恥ずかしすぎるんですけど。いいか
このままお姉ちゃんに抱きしめられてなさい。背もこんなに高くなって、前に別れた時は私と同じくらいだったのにね。そりゃ育ち盛りの3年間だったし。なんていうか想像以上に甘々ですね。おのれロイド、あんな素敵なお姉さんを。I love Randy, man. And I love Tio as well. Ellie's alright. はじめまして。セシル・ノイエスと言います。どちら様かと思ったけど、ロイドの同僚さんだったんですね。あ、はい。エリー・マクダイルです。どうも。ティオ・プラトーです。ランディ・オルランドス。どうぞお見知りおきを。よろしくね。でも私ったら慌てんぼうね。てっきりロイドが彼女を連れて遊びに来たかと思っちゃったわ。ちょ、何を言い出すのさ。だって3年ぶりでしょ。彼女の一人か二人くらい作ってお姉ちゃんに紹介してくれるのかなって。ひょっとして本当に付き合っているけど仕事だから隠しているとか。ごめんなさい、悪いことをしちゃったわね。あのね、それでどっちと付き合ってるの、エリーさん、ティオちゃん、それとも二人いっぺんにとか。Jesus. だから違うってば。 Tio is 14. もしかしてそこの彼と。 Okay. うん、私もそういうのには理解のある姉でいたいから全力で応援させてもらうわ。 I mean, Randy's not a bad choice. I like him. いや、そこは反対するところだから。なんだかユニークなお姉さんですね。天然なところも素敵だ。それでセシルね、魔獣騒ぎのことなんだけど。うん、そうだったわね。市長から許可はもらったから私が説明させてもらうけど。By the way, I don't know if I've told you already, but I probably have. I love that there's so much voice acting in this game. I've definitely told you that already, but there's so much voice acting. I love it. 一週間前の夜のことよ。うちで研修医をしている人が魔獣に襲われてしまったの。ただ、おかしなことがあって。警備隊の調書によると、被害者の勘違いの可能性もあると書かれていましたが。やっぱり半信半疑みたいね。私も詳しくは知らないけど、病棟の屋上で襲われたらしいの。屋上？どういうことでしょう。病棟の屋上は庭園みたいなテラスになってるの。奥には先生方が詰めている研究棟なんてのも立っていてね。なるほど。要するに魔獣が出るような場所じゃありえないってことっすね。ええ、警備隊の人たちも最終的にそう判断したみたい。でもやっぱりどこか納得いかなかったんでしょうね。あなたたちに調査をお願いしているところを見ると。いやどうかな。正直そんなに期待されてはいないと思ってるけど。謙遜しないで。クロスベルタイムズを読んだけど、すごく頑張ってるみたいじゃない。そうか、あの旧市街の事件か。ひょっとして俺たちのことをかっこよく書かれちゃってます？そうは書かれてないけど、頑張ってることは伝わってきたわ。それにちょっと前まで
うちに怪我をしていた男の子たちが入院していたんだけど、お見舞いに来た仲間の子たちからちょっとだけ話を聞いちゃったの。あなたたちに大きな借りを作っちゃったって。そうだったんだ面白い偶然ですね。いや、照れちゃうな。ランディさんはそれほど活躍してないと思いますが。でもそうね、この先は実際に被害に遭った人から直接聞いた方がいいかもしれないわね。うん、できれば紹介してほしい。それと実際の現場を調べておきたいかな。わかった、どちらも案内するから任せて。あとセシルね、時間の方は大丈夫？うん、ちょうど今は休憩時間になっているから。それじゃあまずは病院棟の2階に行きましょう。みんな私についてきて。はい、了解です。お供します。みんないきなりセシル姉に馴染んでるな。Wait, I'm supposed to follow you. You're not supposed to follow me. To the roof, right? Let's go to the roof. Women's dormitory, men's dormitory. Wait, but I need to go to the roof. Is this the roof? ひょっとしてここが被害者が襲われた？ええ、病棟の屋上になるわね。どうする？先にこちらを調べてしまう？いや、その前に被害者の話を聞いておきたい。後で案内してくれるかな？分かったわ。被害に遭った研修医の人は2階の病室にいるから。あ、うん、よろしく。 Oops, sorry about that. この病室だけど他の患者さんもいるから、あまりうるさくしないでね。ああ、大丈夫。話を聞かせてもらうだけだよ。それじゃあ入りましょう。うん、経過は良好のようだね。うん、これなら明日にでも退院できるだろう。本当ですか？ああ、嘘は言わないよ。退院したら覚悟するといい。君にやってもらう仕事を山ほど用意してあるからね。ヨアヒム先生、病み上がりの人間にそんな殺生な。裂傷と打撲と捻挫くらいで情けないことを言いなさんな。逆にしこたま休んで体力が有り余ってるだろう。うんうん、今まで以上にバリバリと働けるだろうさ。先生ってよく S って言われませんか？僕としては M の方だと思うんだけどね。もう何の話をしてるんですか？おや、あ、セシルさん。お二人とも、他の患者さんもいるんですから、あまり変な話をしたらダメですよ。子供が聞いたらどうするんですか？すみません。まいったな。おや、そちらの方々は？クロスベル警察の方です。その例の事件についてリットンさんから直接お話を聞きたいそうです。あ、なるほど、そういうことか。となると僕はここで退散した方が良さそうだね。他の病室を改診してくるよ。お疲れ様です。サボったらダメですよ。水辺の方で釣りとか。キク
それじゃあ失礼。Oops. Sometimes it's hard to tell when they finish speaking, you know? 今の人は？ヨアヒム先生といって、准教授をされている方よ。とても優秀な先生なんだけど、少し趣味人すぎるというか。それで、リットンさん、お時間をいただいても大丈夫ですか？あ、ええ、それは構わないですけど。でもどうしてクロスベル警察の人が？警備隊が調べていたんじゃなかったのかい？それが警備隊の方でも手詰まりになったらしくて、自分たちも捜査協力をすることになったんです。そうなのか。やっぱり僕が夢を見たとか思われてるのかな。それとも無遊病？いえ、そんなわけが。できれば改めて聞かせていただけませんか？一週間前の夜起きたことについて。ああ、そうだな。あれは研修レポートを書き上げた深夜のことだった。その研修レポートというのが気難しいことで有名なラゴー教授の指導研修のものでさ、もう全神経を集中する勢いで徹夜で書き上げたもんだから、正直意識は朦朧としてたんだ。意識は朦朧としてるんだけど、なんかハイになってるっていうか、そんな状態で夜風に当たっていると、その声が聞こえてきたんだ。記憶があるのは実際にはそこまでなんだ。翌朝、用務員さんがズタボロになって気絶した僕のことを発見してくれて、それで緊急入院して今現在に至るというわけさ。なるほど。状況は一通り把握しました。襲ってきた魔獣どもの姿ははっきりとは見てないのか？いや、恥ずかしながらショックで気絶したらしくてね。真っ赤に光る目と白い牙、それと黒っぽい毛並みくらいしか覚えていないんだよ。ただ警備隊も確認してたけど、狼っぽいと言われたらそうだと思う。なるほど。その傷の方はどうだったんですか？右肩のところに牙で噛まれたような跡はあった。逆にそれ以外の怪我は打撲とか捻挫とかくらいでね。多分噛みつかれた後、そのまま床に引き倒されたと思うんだけど。なぜか魔獣はそれ以上あなたを襲わなかった。つまりそういうことですね。そうなんだ。本当なら食いちぎられてもおかしくないところなのに。 That is pretty strange。おまけに場所が屋上だろ。もう警備隊の人にもうさんくさい目で見られちゃってさ。しまいには夜中ふらふら街道に出て魔獣に襲われたんじゃないかって疑われる始末だったよ。でもあなたが発見されたのはこの建物の屋上ですよね。襲われたパニックで屋上まで逃げてから気絶した。その可能性はゼロじゃないかもな。それはさすがに無理があるんじゃ。もうリットンさん、襲われたあなたがそんな自信のないことでどうするんですか？あ、いや、そのすみません。でもね、説明がつかないことをそのままにするのも嫌じゃない？だったら自分の記憶が曖昧になってるって考えた方が気が楽っていうか、というか、もし本当に魔獣が屋上なんかに現れたんだとしたら、ちょっと怖すぎない？気持ちはわからなくもないですけど、でも本当にそうだとしたら、ちゃんと対策を考えないと。ご協力ありがとうございました。
自分たちの方でも襲われた現場を調べてみます。ああ、よろしく頼むよ。ちゃんとした説明がついて対策できるんだったら、それに越したことはないからね。 All right. さてっと、今度は屋上の調査か。ああ、まずは襲われた現場に行ってみよう。セシルね、時間の方は大丈夫？そうね、そろそろ休憩時間が終わっちゃうかも。でも、せめてリットンさんが発見された場所までは案内するわ。うん、よろしく頼むよ。 Well, why do I have to walk then? I feel like you need to show me where it's supposed to be.話を聞いた限りだと、この辺りが現場になるのかな。ええ、リットンさんはそこのベンチの前あたりで倒れていたらしいわね。 I mean, that is where someone would find him, by a bench, right? そうか。その建物は確か研究棟だったっけ。ええ、先生方と研修医の人が集めている場所よ。実験用に何か危険な魔獣を飼っているようなことは？それはさすがにないわね。研究用の植物を育てている温室みたいな場所はあるけど。なるほど。セシルね、案内ありがとう。とりあえず何かわかるまで一通り調べてみるよ。分かったわ。それじゃあみんな、調査の方頑張ってね。はい、お疲れ様です。どうか朗報、期待しててくださいっす。とりあえず屋上を中心に一通り調査をしてみよう。狼型魔獣たちが本当に屋上に現れた、その前提で侵入ポイントを何とか突き止めてみたい。ええ、分かったわ。ロイドさんお得意の可能性を絞り込む方法ですね。んー、邪魔、調べてみるか。 Alright, we will start our little investigation. Well, we already started it because we got the information from Leighton loaded it on all of them.You know what I mean? And, yeah, in the next video, we'll start the rest. So, see you guys later.